1 minute, bï wën bä thiëëk, ke kɔc bä lɛ̈k Bor, ku jal lɔ nïïm kën keek, bï ke jal cuɛt nhial. Paan Bor ëbɛ̈n, paan Bor aa online, ku paan Bor cï nyuc tëde ëköölë. Wek aa ke tïŋ wɔɔk, ku raan ëbɛ̈n week, ee mɛnhde ye nyiëëc. Ye mɛnh looi këpiɛth, ke ye mɛnh looi rac. Wek aa nyic mɛnh lɔ̈k, ku wek aa nyic mɛnh ril. Wek, ku wek paan Bor, wek aa mïth kuɔn ke röt aa ke mɛi. Na nɔŋ kë wöŋ dït, ke mɛnh bä tuuc yen. Ku na nɔŋ kë cï mɛnh bä cï lëu, ke mɛnh bä wël ë ciëën. Wek ee wek aa daai, wek aa nyic niɔmda, ku wek aa nyic riɛlda. Ayen ke lueel paan Bor, paanda adhuk kɔc den, paanda ber bɛ̈ɛ̈r piny. Kɔckɔ arëër paan Equatoria, ku ka kɔɔr ke tariga bï ke dhuk ciëën. Paanda acieŋ kɔc cï thou. Thank you. Ku wek yuku jäl neem të cï kɔc thou. Aya lueel dhuk paanda ke wɔ pit. Thank you. Thank you, thank you, Diktor.